Уӕ хорз! Программӕ Комӕй-коммӕ телеканал Ирыстон эфиры. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы мах сымахӕн фӕдзурӕм нӕ хъӕуты уавӕрыл ӕмӕ сӕ цардыл. Ацы студийы бирӕтӕ ӕрмӕсынц раздӕры хъӕуты ӕнтыстджын цард ӕмӕ хъыгзӕрдӕй фӕдзурынц хъӕууон хӕдзарады фидар системӕ хӕлд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Адӕмӕн куысты бынӕттӕ раздӕр кӕд паддзахад лӕвӕрдта, уӕд ныр уыцы гӕнӕн нал и. Йӕ къухы куыст ссарын кӕмӕн нӕ бантысы, уый цӕмӕй фӕцӕры? Цӕхӕрадонӕй ӕмӕ хӕдзарон фосӕй бинонты фӕдарӕн и хъӕуы мидӕг. Уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм абон дӕр, ныхас кӕндзыстӕм ӕндӕр фарстатыл дӕр. Ӕмӕ не ргом сараздзыстӕм Кировы районы Ставддуртӕм. Не студийы уазджытӕ та сты Ставддурты администрацийы сӕргълӕууӕг Уаниты Хъазбег ӕмӕ Ставддурты администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Лазарты Белла. Уый зӕрхорз. Хъазбег ӕмӕ Бела дыууӕ разамонӕг, ома ныртӕккӕ кусын чи райдыдта ӕмӕ чи уыди, уыдоны фӕхуыдтам мах барӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, ӕвзӕрстытӕ дзы ацыди хӕрзӕрӕджы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хъазбеджы ӕрмӕстдӕр куы ӕрбахуыдтаиккам, уымӕн фарста куы лӕвӕрдтаиккам, уӕд уый бынтон раст нӕ уыдаид, уымӕн ӕмӕ ды дӕ ног адӕймагмӕ бирӕ фарстӕн дзуаппытӕ нӕ зондзынӕ. Бела, ды та дӕ фӕлтӕрджын адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ нӕ фарстыты хай мах дӕтдзыстӕм дӕумӕ. Афтӕмӕй райдайдзыстӕм мах нӕ программӕ «Сымахӕн та мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ сымахӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ уым цы фарстытӕй уыдон раттын нӕ уазджытӕм. Номыртӕ уынут уӕ экраныл, табуафси уӕ бон у дзурын. Афтӕмӕй уӕдӕ алхатт мах нӕ ныхасмӕ нӕ программӕ райдайӕм хъӕуы хорзӕй цы рцыди фӕстаг рӕстӕг адӕмы пайдайӕн чи у, уыцы хабӕрттӕй ӕмӕ цаутӕй. Ставддурты уыцы хъуыддаг цавӕр уыди, кӕнӕ та хъуыддӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, Бела дӕуӕй нӕ? Ме зӕр хорз. Йе раст куы зӕгъон, уӕд 270 азы кусын куы райдыдтон, уӕд адӕймаг фыццаг кусын куы райдайы, уӕд дзы бирӕ цыдӕр хабӕрттӕм нӕ фӕарӕхсы. Мӕ уал фыццаджыдӕр бузныг зӕгъдзынӕн районы сӕргълӕууӕг Нагсаты Барисӕн, дыккагӕй та районы администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазбегӕн. Хъыгагӕн, цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрдзон газ куы уагътой, уӕд бирӕ хӕдзӕрттӕ баззадысты ӕртӕ 60 хӕдзары дзы уыдис ӕнӕ Мартаг ӕрдзон газӕй. Мӕ иуыл тынг бацархайдтам, ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хицауад дӕр мӕ фарсмӕ куы нӕ ӕрбалӕууыдаиккой, районы хицауад ӕз иунӕгӕй ницы сарӕзтаин. Дыккагӕй та нӕм доны хабармӕ ныртӕккӕ дӕр уӕззау, уыцы заман дӕр уыди тынг ӕвзӕр фадат. Афтӕ зӕгъӕнимӕ хъӕуӕн йе мбисмӕ дон нӕ калдис. Уымӕн мӕ насос уыдис къаддӕр насос, ӕмӕ гъеуӕд мӕхӕдӕг бавдӕлдтӕн ӕмӕ зӕног насос куы сӕвӕрдтам, гъеуӕд уымӕй фӕстӕмӕ доны хабар ацыди, хъӕуӕн фаг кодта дон. Ерман ӕм ахӕм хабар уыдис, ӕмӕ тынг заууат уыдис скважинӕ йӕхӕдӕг дӕр, йӕ сӕр дӕр, ӕмӕ дзы иу дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд, иуыл дӕр бацархайдтам. Стӕй нӕм уыди тынг дыууӕ Бацархайдтам, уый уымӕ нысан кӕны, мӕ фарста лыггонд ӕрцыди, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ уыимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Ныртӕккӕ дзы уыимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй, ӕхгӕд у, йӕ сыгъдӕг у, иу ӕппӕты разӕй дӕр хъуамӕ адӕм нуазой сыгъдӕг дон, Иуыл бацархайдтам. Иннӕ ахӕм ма 2170 азы, стӕм азы райстон республикӕйы фыццаг бынат сыгъдӕгдзинады тыххӕй. Ме уыцы сыгъдӕгдзинады тыххӕй уыцы хцайы фӕрӕзтӕ куы райстон, уӕд кастӕн ӕмӕ дзы уыдис бирӕ ӕвзӕр бӕлӕстӕ, гӕды бӕлӕстӕ. Ӕвзӕр уавӕр уыдысты скъолайы рацӕуыны зӕронд бӕлӕстӕ ӕмӕ уӕд баныхас кодтон, уыдон сты хъӕубӕсты тыххӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыцы сыгъдӕгдзинадыл мӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууыди ӕмӕ кӕимӕ бацархайдтам, уыдонӕн дӕр ӕмӕ уыцы бӕлӕстыл бакуыстам ӕмӕ сӕ бафснайдтам мӕ дзы фӕстӕмӕ уӕд ног бӕлӕстӕ ныссагътам. Сӕ куы дзурон, то бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, амбулатори дӕр цалцӕггонд ӕрцыдис, ӕвзӕр уавӕры уыдис, скъолайы рудзгуытӕ ивдгонд ӕрцыдысты, рӕвдауӕндоны рудзгуытӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Куы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, фӕлӕ се ппӕт кӕм дзурдзынӕн, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, уыцы фарстатӕ лыггӕнгӕ мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уыдон стыр бузныг зӕгъын. Бела, стыр бузныг дӕ афӕлгӕст сарӕзтай ӕмӕ хатдзӕгтӕ скодтай дӕ куысты азтӕн се ппӕтӕн дӕр, нӕ? Уӕд, Хъазбег, дӕу та цӕмӕй бафӕрсинаг дӕн, ды хъӕуыхицаумӕ дӕ кандидатурӕ куы балӕвӕрдтай, уӕд дӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр нысантӕ ӕвӕрдтай, хъӕуы дӕ аивын цыфӕнды ахӕм хъуыддӕгтӕй. Уыдон цавӕр хабӕрттӕ сты цымӕ? Изӕр хорз. Фыццаджыдӕр фӕнды мӕ мӕнӕ цӕмӕй кӕстӕртӕн фӕзына сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, хъазӕн бынӕттӕ, цӕмӕй нӕ дон культурӕ раздӕр куыд, куыд ӕй зӕгъон, зарыди, афтӕ фӕстӕмӕ. Куыд куса, ну, ахӕм Мадӕйру-ма ахӕм ныфси ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дӕ къухы бафтдзысты цасдӕр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ ӕви куыд? Ерын навоз ӕнудӕсӕм азы план кӕнӕм нӕ дон культурӕ райдайын ремонт кӕнын. Стот ма хъуамӕ райдайӕм ремонт кӕнын нӕ спортивный площадка дӕр. Спортивон фӕсхъазӕн фӕз. Тӕккӕ уӕд уыцы ныхӕстыл ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал мах бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый уыдзӕни ставддурты ахуырадон куыстуӕттыл, ома скъолайыл ма рӕвдауӕндоныл. Кӕсӕм нӕ экрантӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Ставд-Дуртӕ Иры хъӕутӕй дӕрддзӕфдӕртӕй иу. Зындгонд у канд йӕ урс дуртӕй нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕ бӕркадджын зӕххытӕй. Йӕ фыццаг цӕрджытӕ дзы ӕрбынат кодтой ссӕдзӕм ӕнусы. Быдираг хъӕутӕй ӕппӕтӕй фӕстӕдӕр ацы хъӕу фӕзынди. Абон дзы цӕрджытӕ бирӕ нӕй. Стыр хъӕутимӕ абаргӕйӕ дзы чысыл ис фӕсивӕд дӕр, фӕлӕ сӕ хъӕуы хистӕртӕ разы сты. Дзӕбӕх кӕстӕртӕ нӕм ис. Уарзын цард, лӕггад кӕнын. Хорз кӕстӕртӕ нӕм и. Ӕмӕ ма нӕм Хуыцау фылдӕр фӕкӕнӕд нӕ кӕстӕрты, афтӕ дзӕбӕхӕй. Хъӕуы скъола хӕссы Фӕрниаты Батырбеджы ном. 1930 ӕстӕм азы ахуыргӕнӕндон йӕ хъӕппӕрисӕй сарӕзтой. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы дзы уыдис ӕфсӕддон госпиталь. Уый тыххӕй кӕстӕртӕ дӕр хорз зонынц. Ардыгӕй сӕ царды стыр фӕндагмӕ ацыдысты Токаты Григори, Бицъоты Грис ӕмӕ Черчесты Хъасболат. Коллектив у нас дружный, небольшой. Ӕнгом коллектив нӕм ис. 18 ахуыргӕнӕджы сӕ куыст зонынц ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй кӕнынц. Урочытӕ, фӕсурокты куыст, алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Алцыдӕр кусы бӕлвырд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ис нӕм уавӕртӕ спортивон секцитӕн, футболӕй хъазынмӕ фӕз. Зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынмӕ скъолайы алцыдӕр ис. Кълӕсты ифтонггонд сты компьютертӕй, цӕстуынгӕрмӕгӕй. Скъолайы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ницы хъуаг сты. Ну, школа у нас Нӕ скъола зӕронд у, фӕлӕ дзы нӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Урочытӕ кӕнынмӕ алы рмӕгӕй, техникон фӕрӕзтӕй ӕххӕст стӕм, информатикӕйы кабинет дӕр, компьютертӕ, спортивон зал дӕр. Все, что хочется. Спортивон зал дӕр нӕ цӕст ахастам. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй районы депутаты мӕ ныййарджытӕ се скъола Дзӕллагмӕ нӕ уадзынц. Дзырдӕн зӕгъӕм ын ацы аз балӕвар кодтой спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Ставд-Дурты ис рӕвдауӕндон дӕр. Дыууӕ къордмӕ цӕуы 24 сывӕллоны. Агъуыстыты ис сабиты барӕвдауынмӕ ӕмӕ сӕ схъомыл кӕнынмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уый. Баивинаг дзы у скъӕппыты рдӕг. Сӕ иу хай ног у, иннӕ та зӕронд ӕмӕ ӕнаив. Хъӕуы администраци ацы риссаг фарстаты тыххӕй зоны, архайы йӕ бон куыд у, уый афтӕ сӕ алыг кӕнын, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы районы администрацийы ӕххуысмӕ. Къацты Иринӕ, Суанты Алан, Епхиты Хъазыбег, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Бакастыстӕм Ирасырмӕгмӕ скъоламӕ рӕвдауӕндоны тыххӕй, ставддуртыл дӕр уал нӕ цӕст уӕлӕнгай ахастам, тӕккӕ бӕлвырддӕр дзурстам иннӕ фарстатыл дӕр. Фӕлӕ цы фехъуыстам нӕ ӕмӕ цы базыдтам рӕвдауӕндоны скъӕппытӕ байвинаг кӕй сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм стыр хъуыддаг нӕу мӕ фарста, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕй район алыг кӕндзӕни уыцы хъуыддаг. Ну, уыцы скъӕппытӕ нын хӕрзрӕджы ивд ӕрцыдысты уыдон дӕр, фӕлӕ сыл бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ рацыди, фӕлӕ фӕстӕмӕ ивинаг сты ӕхцайы фӕрӕзтӕ тӕккӕ Хъазбегӕн исты йӕ къухы куы уаид, уӕд нӕхимӕ ис ахӕм чи сараза, уыцы хабӕрттӕ чи скӕна, ахӕм лӕппу нӕм ис. Ӕмӕ гыццыл уӕддӕр аргъ къаддӕр фӕкӕны хъӕуы адӕмӕн цӕрӕнбон бирӕ у Гӕлӕуты лӕппу, фӕлӕ фӕкӕсдзӕни, уӕддӕр ма йын баххуыс кодта, уӕртӕ йын къухнимӕ дӕр скъӕппытӕ скодта хӕрзӕрӕджы. Иннӕ ахӕм та уыд, зӕгъынц, зӕгъгӕ, рӕвдауӕндоны сӕри у баивинаг рӕвдауыны сӕрмӕ. Уый дӕр мӕ рӕстӕджы дӕр ӕй загътой, Хъазбегӕн дӕр ӕй загътой, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы 2019 азы раивдзысты уыцы рӕвдауӕндоны сӕр дӕр. Мӕ йӕ цалцӕг кӕныны хъуыддаг та куыд уыдзӕни уӕд? Загътой йӕ, сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ цалцӕг кӕндзысты. Ахӕм ныхас. 2019 азы. 2019 азы. Мӕ цалцӕг кӕнын райдайдзысты, ви куыстытӕ уӕд фӕуыдзысты? Куыстытӕ йодӕй райдайдзысты. Хорз, дарддӕр, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй куы ныхас кодтам сымахимӕ, уӕд нын загътат, хъӕуы цӕуынц доны хӕтӕлтӕ ивыны фарстатӕ. Ер доны хӕтӕлты ивыны фарстатӕн Хъазбег дӕр ӕртӕккӕй бӕрц нӕма ер рӕстӕгӕй бирӕ рӕстӕг нӕ кусы. Ӕз куы райдыдтон, уӕд уӕртӕ Таболы уынджы уыдысты чугунный трубатӕ ӕмӕ дзы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр уымӕн дӕр уыди, уыдон ивд ӕрцыдысты. Ерма стай метры ма дзы раивӕн хъӕуы мӕнӕ Хаймановы уынджы. Ӕндӕр иннӕ уынгты цыдӕриддӕр хӕтӕлтӕ уыдон ног ивд сты. Хъазбегер домо куыд кӕсына, ног кусӕг дӕ, нырма куыстӕм ӕрбавнӕлдтай, зонгӕ кӕныс хъӕуы хабӕрттимӕ. Ердын дзы раздӕр цы нӕ зыдтай, нӕма цы нӕ ӕмбӕрстай, ахӕм фарстатимӕ сӕмбӕлдтӕ? Ӕнӕзонгӕ дын чи уыди, ӕрдзырдӕн зӕгъӕм, куысмӕ ставддурты ма ахӕм фарста дӕр кой. Стӕй раздӕр зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Ме хъуыды дӕр никуы акодтон. Ахӕм фарстатӕ дзы ис ӕрӕмбӕлд ахӕмтимӕ? Ницы сӕумӕ се ппӕтимӕ дӕр зонгӕ дӕ, нӕ? Ма ер дӕумӕ гӕсгӕ та ӕппӕты тынгдӕр ныртӕккӕ ӕмӕ ӕппӕты цыбырдӕр рӕстӕгыл бакусын, цыбырдӕр рӕстӕгмӕ бакусын цӕуыл хъӕуы? Бакусын цӕуыл хъӕуы, ер кусын куы райдыдтон, уӕдмӕ Накусаты Барис Барисимӕ фембӕлдтӕн ӕмӕ мын уый тынг фӕдзӕхста. Нӕ Белы интерес ӕрӕмон бирӕ. Белы, дам, сыгъдӕгдзинадыл куыд архайдта, уыцы сыгъдӕгдзинадыл, дам, дарддӕр дӕр куыд архайай, афтӕ. Мӕнӕ хъӕу дӕр рагӕй дӕр уыди нӕ республикӕйы хъӕутӕй сыгъдӕгдӕр нымадтыл иу. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой нӕ телевизормӕ хъусджытӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм. Табуафси, уӕ изӕр хорз, хъусӕм уӕм. Изӕр хорз. Ис мӕм ахӕм фарста. Рӕвдауӕндонмӕ та кӕд базилдзысты? Хорз, бузныг. Ӕрдӕбон иу чысыл ӕрныхас кодтам, фӕлӕ иугӕр загътой, уӕд та сын ӕй ногӕй дзуапп зӕгъдзыстӕм. Хъазбег табуафси. Ӕнудӕсӕм азы план кӕнӕм йӕ кришӕ баивын хъуамӕ йӕ уӕд саразӕм ӕнудӕсӕм азы, ног азы. Нӕ ӕвӕццӕгӕн ныййарджыты уыцы фарста тыхсын кӕны, арӕх бацӕуынц уыцы фарстаимӕ, уыцы хъуыдытимӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ ома тыхсынц, рӕвдауӕндоны зымӕг уазал вӕййы, куыд дзы вӕййы, иугӕр бадзырдтой, ӕвӕццӕгӕн уыцы фарста тыхсын кӕны. Ну, гыццыл раздӕр, иу цалдӕр боны размӕ бацыдтӕн рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ дзы сӕ Жанна Григорьевна, руководитель. Сӕргълӕууӕг. Сӕргълӕууӕг. Уыцы проблемӕ дзы уыди, йӕ батарейтӕ ӕвзӕр хъарм кӕнынц. Мӕнӕн иу предприниматель ис, Бокойты Тамерлан, йой сын балхӕдта насос, ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ сывӕрӕм, ӕмӕ уӕд уже комнаттӕ дзӕбӕх хъарм кӕндзысты. Кӕд рудзгуытӕ ивд ӕрцыдысты, нӕ, ма уӕд хъармгӕнӕнтӕм дӕр базилдзысты, ма уӕд уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ир ахӕм лыггӕнинаг фарстатӕ скъолайы ис. Ӕрзылдта сыл Хъазбегты скъолатыл, ахуыргӕнӕндӕттыл, мах скъолатӕ Скъолайы алцыдӕр дзы хорз у. Иу проблемӕ дзы ис спортзалы иу цалдӕр фӕйнӕджы баивын хъӕуы, ӕмӕ уыдон дӕр баивдзыстӕм тагъд рӕстӕджы. Ахӕм диссагӕй дзы ныр ницы у. Ер афтӕ зӕгъут, сымах дӕр нӕ, ӕмӕ уын ӕххуыс кӕнынц хъӕуы амалхъом адӕймӕгтӕ. Ер ныридӕгӕн уыдоны фӕрцы арӕзт ӕрцыди хъӕуы. Уыдоны фӕрцы мӕнӕ ма детсадӕн йӕ быру дӕр уыди тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕ рӕсугъдӕй нын радтой районы администрацийы ныхсайы фӕрӕзтӕй фӕкастысты мӕ нӕхи лӕппутӕ, нӕ фӕсивӕд сӕ цӕрӕнбон бирӕ зиуӕй йӕ сарӕзтам. Дарддӕр мидӕгӕй хъазӕн фӕз чи у, уый дӕр уыди тынг ӕвзӕр уавӕры. Сывӕллӕттӕ-иу дзы размӕ бахаудысты. Уый дӕр лӕппутӕ, нӕ фӕсивӕд бетонӕй скодтам. Уӕддӕр ӕппындӕр бӕстӕ асфальты ӕргътӕ тӕккӕ зынаргъ сты ӕмӕ уӕддӕр хуыздӕр уавӕр уа, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр бакуыстой, дзӕбӕхӕй сарӕзтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, зиуӕй уый дӕр. Йӕ разӕй йӕ бацӕуӕн дӕр уыдис бетонгонд ӕмӕ уым дӕр плиткӕ скодта. Иу лӕппу, уый цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ерма мӕ зӕрдӕ афтӕ уыди махӕн, куы ма баззадаин, уӕд ма мӕ зӕрдӕ уыди ме скъолайы бацӕуӕн дӕр скодтаиккам плиткӕ. Стӕй мӕм уӕддӕр та зӕгъон ма иу хатт мӕ зӕрдӕ дардтон Нӕхъуысаты Барисыл ӕмӕ Батиаты Хъазбегыл ӕмӕ ныссагътам бӕлӕстӕ, бӕрз бӕлӕстӕ. Мӕ йом тротуар нын дзы нӕй. Ӕртӕккӕ фӕндагыл куыст цӕуы, фӕлӕ тротуаргонд та дзы нӕй. Мӕ зӕн сабыргай афтӕ иу тигъӕй иннӕ тигъмӕ сабыргай йӕ мӕнӕ асламдӕр плиткӕ исты куыд сараздзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ сыл дардтон, зӕгъын, фӕкӕсдзысты мӕм, фӕлӕ Ныр дарддӕр может уыцы хабӕртты Хъазбеджы къухы бафта. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ӕй фендзыстӕм, нӕ? Хъазбег цы сараздзӕн, уый. Ныртӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр фембӕлдзыстӕм ногӕй, ныр та уал бакӕсӕм рекламӕмӕ. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, студийы программӕ Комӕй-коммӕ абон мах ныхас кӕнӕм Кировы районы Ставд-Дуртыл. Ӕмӕ не студийы уазджытӕ сты хъӕуы сӕргълӕууӕг Уаниты Хъазбег, ног ӕвзӕрст сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕ раздӕры сӕргълӕууӕг, уый та у Лазарты Бела. Дыууӕ фӕлтӕры кӕрӕдзи ивынц, уый раст у, иу фӕлтӕр иннӕмӕн радтой фӕндаг. Дарддӕр ныхас кӕнӕм уӕдӕ мах нӕ студийы Ставд-Дуртыл ӕмӕ йӕ фидӕныл, цы пълӕнттӕ йӕм и, ууыл, куыд цӕры, ууыл. Бела, зӕгъын, дӕ фӕндыди Ставд-Дуртӕн бирӕ азты ӕххуыс чи кодта, нӕ хъӕуӕй рацӕугӕ уыцы амалхъом адӕймӕгты тыххӕй. Кӕддӕриддӕр хъӕуӕн ӕмӕ иннӕ районты хъӕутӕн дӕр нӕ феххуыс кӕнынц иу уыцы адӕм, сӕ зӕрдӕргъӕвд чи вӕййы, хъӕуы уыдоныл. Табуафси, цыдӕр ма дӕ зӕгъын фӕндыди? Ер цыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, ер нӕм ӕртӕккӕ фӕсивӕдӕй цыдӕриддӕр нӕм зӕххытӕй дон сты нӕхи хъӕуы фӕсивӕдмӕ. Ӕмӕ ӕппӕты фыццагдӕр кӕм бахъӕуы рӕвдауӕндон дӕр, скъолайӕн дӕр уырдӕм се ргом раздахынц. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр лӕг куыннӕ зӕгъа, сӕм бузныг, уыдонӕй иу у хохты, ӕппӕты фыццаг Хохты Уырызмӕг. Йӕ уый Хохты Уырызмӕг, Быгъуылты Тимур, Бокъойты Тамерлан, Гаджиты Денис, мӕнӕ Хъазбег йӕхӕдӕг, Джыбылаты Казбек, Куы ничима сӕ ферох уай. Зукойты Михаил, Лазарты Арсен ӕмӕ иннӕтӕ. Сӕ стыр бузныг дӕн, ӕгайтма афтӕ Ёсыров давӕндоны сӕхӕдӕг дӕр уыдысты скъолайы дӕр фыццаг дамгъӕтӕ уым бадзырдтой, фыццаг къахдзӕфтӕ уырдыгӕй ракодтой. Ӕмӕ ӕгайтма сӕ афтӕ сӕ зӕрдӕ нӕ ивынц ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Йе рдарддӕр ма куы зӕгъон, уӕд нӕм хъӕуӕй чи рацыди, Ардӕм горӕтмӕ чи рацыди, уыдонӕй рухсаг уӕд абон не хсӕн дӕр нал и Цогойты Харитон. Уый афтӕ баци, мӕнӕ скодтам юбилей, мӕнӕ хӕстонты тыххӕй юбилей куы скодтам, уӕд ныццыди ӕмӕ ма йын почетный гражданин села дӕр радтам. Ӕмӕ уӕд ын мах цы хцайы фӕрӕзтӕ радтам, уыдон дӕр систа ӕмӕ сӕ радта рӕвдауӕндонӕн. Уый дӕр хорздзинад у. Иннӕ ахӕм скъолайы дӕр ӕрласта, йӕхи дзыппӕй систа 10 000, мӕ 10 000 ӕхсӕн ӕрласта дыргъбӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ скъолайы кӕрты ныссадзын кодта. Емӕ абон кӕд не хсӕн нал и, уӕддӕр рухсаг уӕд дзӕнӕты бадӕд. Ахӕм адӕм хъуамӕ скъоладзаутӕй дӕр, мӕнӕй дӕр, хъӕубӕстӕй дӕр рох ма уой. Афтӕ. Ныртӕккӕ мах дарддӕр кӕндзыстӕм уыдон нӕ программӕ, бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, ууыл дӕр та ныхас кӕндзыстӕм не студийы. Табуафси бакӕсӕм уал режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын радтой нӕ ӕрмӕг экранмӕ. Табуафси. Мӕнӕ амбулатори дзӕбӕх у, фӕлӕ нӕм аптекӕ нӕй. Ӕндӕр хъӕутӕм цӕуын хъӕуы, цӕмӕй хос балхӕнӕм, уый тыххӕй. Клуб нӕм нӕй, дзӕбӕх клуб. Аптекӕ нӕм нӕй. Стӕй гӕргыцъыл автобус нӕм цӕуы. Мӕ нӕхи бирӕ адӕм вӕййы, ӕнӕхъӕн ардыгӕй горӕты онг цы хъӕутӕ сты, уыдон уыцы автобусы вӕййынц. Федтам нӕ Ирӕсы хӕрзчысыл ӕрфарст, уый цӕрджыты цы тыхсын кӕны, уый. Ӕмӕ фыццаг, цы зӕгъынц, уый аптекӕ дзы кӕй нӕй, уый. Ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег, уыцы фарста дӕумӕ раттӕн и? Ӕви Белӕйы, нӕ? Йӕ хъыгагӕн, аптекӕйы хабар афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ иннӕ кусӕн бынӕттӕ куыд райстой, аптекӕ дӕр амбулатори райста этот больницӕ, районы больницӕ, образовани райста скъола, рӕвдауӕндон. Йе ацы аптекӕйы хабар дӕр афтӕ рауади, ӕмӕ йӕ аптекӕ управлени йӕхимӕ райста. Фӕлӕ уый фӕстӕ нӕм ахӕм куырдиат та уыди, фӕстӕмӕ та уыцы фарстайыл ногӕй раныхас кодтам ӕмӕ нӕм ис амбулаторийӕн йӕхи хуылфы цалдӕр кабинети. Мӕ кабинеттӕй иу раифтонг кодтам, дзырдтой мӕнӕ скъапп, гуыдыры вӕрдыл уый дӕр та йын скӕнын кодтам, Гӕлӕуты лӕппуйы цӕрӕнбон бирӕ, дӕгъӕлтӕ йын скодта, гуыдыры вӕрӕн дӕр уыдис афтӕмӕй, ӕмӕ фӕлӕ нӕм специалист нӕй. Фармацевт нӕм хъӕуы нӕй, ис нӕм амбулатори. Амбулаторийы кусджытӕй мӕ бон зӕгъын ницы у, куыд сӕ бон у, куыд сӕ амал у, афтӕ архайынц, фӕлӕ ёй нӕм ис къуылымпыдзинад специалисты кӕй нӕй. Мила, тӕккӕ ма уӕд иу ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм, уый дӕр у хӕрз цыбыр, табуафси нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын рауадзой. Мӕнӕ кӕсут, мӕнӕ уыдыстӕм ай у рынчындон фыстдзина, амбулатори кӕй хонут, ай у. Бацыдыстӕм уырдӕм нӕ уацхӕсджытимӕ бонӕй, ну, нӕ дзы уыди фыст графикыл кӕм вӕййы, нӕ, уый ма. сихорафонӕн ӕхгӕд не рцӕуы, зӕгъгӕ, кусы фарастӕй цыппар сахатмӕ. Фӕлӕ дуӕрттӕ уыдысты ӕхгӕд ӕмӕ фӕстӕмӕ рацыдысты, ома дзы кусӕг нӕ уыди. Уый цы нысан кӕны? Иугӕр лӕвӕрд ӕрцыди районы хыгъдмӕ нӕ, ӕмӕ йын хъуамӕ районы дзуапп дӕтта, дохтыр дӕр дзы нӕ, иу дӕр дзы нӕ. Куыд кӕнгӕ у уыцы хъуыддаг? Хъыгагӕн, уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауади, мӕ вӕййы афтӕ мӕ сӕ Елхотмӕ дӕр бацагурынц, рацӕут ма, зӕгъгӕ, кӕм йӕ мызд исынмӕ, кӕм цӕмӕ. Хъыгагӕн, афтӕ вӕййы мӕ зианы хабар дӕр вӕййы мӕ уырдӕм дӕр рацӕуынц. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕз бузныг зӕгъдзынӕн, уӕртӕ больницӕйы хицауӕй чи кусы, Моргуаты Ибрагимӕн. Ибрагимы руаджы дохтыр дӕр нӕм и. Дохтыр афтӕ зӕгъы, мӕ бон нӕу, мӕ алы бон дӕр вӕййы. Къуыри нӕм иу хатт цӕуы. Мӕ скӕнын кӕны анализтӕ, ӕрбахӕссынц уыдон. Анализтӕм гӕсгӕ мӕ сын уый хостӕ цы хъӕуы, уый рафыссы. Вӕййы афтӕ мӕ дзы бон ӕртӕ-цыппар капельницӕйы кӕмӕн скӕнынц, ахӕмтӕ дӕр и. Ис нӕм Къуыри иу хатт? Къуыри иу хатт нӕ алы бон дӕр. Дохтыр иу хатт цӕуы. Фӕлӕ уый назначенитӕ куы скӕны, уӕд сӕ скӕнынц. Хорз дзы кусы Суанты Заремӕ, ницы фиппаинаг ӕм и. Гӕбӕраты Индирӕ кӕддӕр куыддӕр та кодтой мӕ мӕнӕ ацы Моргуаты лӕппуйы цӕрӕнбон бирӕ уыд, ӕз ӕм бадзырдтон, мӕ йын загътон, цӕмӕдӕр гӕсгӕ капинецетӕ фӕкъуылымпы кодтой, мӕ мын ахӕм дзуапп радта, тыхсгӕ ма ма кӕн, дохтыр куы скӕна, куы сбӕлвырд кӕна, ахӕм капельницӕ йын кӕнын хъӕуы, уӕд дзы ницы проблемӕ уыдзӕн. Мӕ абоны онг кӕнынц уыцы капельницӕтӕ фӕстӕмӕ куыд кодтой, афтӕ. Ер сӕм бафиппаинагӕй сӕм ницы, ер уыцы хабарӕн ницы зонут. Чызджытӕ мӕ куы рбаздаиккой ӕмӕ куы загътаиккой, уӕд ма кусгӕ кодтон мӕнӕй афтӕ, уӕд сбӕлвырдӕй кодтаиккам. Фӕлӕ йын хгӕдыд уымӕн та ницы базыдтон, раст куы зӕгъон. Гӕнӕнимӕ цӕвӕйдӕр кӕдӕмдӕр раздысты, фӕлӕ уӕд ӕвӕццӕгӕн ныффыссӕн уыдаид, мах ацыдыстӕм уырдӕм кӕнӕ уырдӕм, уымӕн ма адӕмӕй хъуамӕ зоной, хгӕд цӕмӕ уыди дуар, кусгӕ бон йӕ тӕккӕ тӕмӕны уыдимӕ. Иннӕ фарста, уӕдӕ зӕгъут, къуырион иу хатт ӕрбацӕуы дохтыр, нӕ? Уыйбӕрц цӕрджытӕн уый ӕгъгъӕд у 1000 цӕрӕгӕй фылдӕр. Фыццаг нӕм куыста Тогъуызты чызг Зӕринӕ, йе ркусӕртӕккӕ Мӕздӕгы арвыстой йӕ иордӕм, мӕ кусы ӕмӕ алы бон дӕр нӕм цыди, ӕрмӕстдӕр иу бон цыди Иранмӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ йыл архайынц, цӕмӕй нын постоянно дӕр нӕхимӕ ӕмӕ та ӕрмӕстдӕр къуыри мидӕг иу бон цӕуа Иранмӕ, иннӕ бӕтты та уал ставддуртӕ иууыл кусынц. Но уый адӕм тыхсынц, дохтыр дзы кӕй нӕй, уыцы Адӕм тыхсынц, куы тыхсгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ ма и хорздзинад сӕм уый скоримӕ куы бадзурай, уӕд уый дӕр цыппар сахатӕй фӕстӕмӕ сӕ районы обслуживать кӕны, кӕсы сӕм. Йе рӕдон та зынӕй куы зӕм вӕййы, афтӕ мӕ къуыри ӕртыгай бон ӕртыгай цыппӕргай капельницӕтӕ кӕд дыууӕ кой кӕй дзы кӕнынц капельницӕтӕ. Ерсӕвы тӕккӕ цыбыр рӕстӕгмӕ вӕййы мӕ больницӕмӕ адӕймаг нӕ бакомы, мӕ адон руаджы аирвӕзы. Йӕ раст куы зӕгъон, Уавӕр цӕмӕй хуыздӕр рдӕм аива, уый тыххӕй куыст куыд цӕудзӕни, Хъазбег? Амбулаторийы тыххӕн. О. Амбулаторийы аптекӕ дӕр цӕмӕй дзы байгом уа? Мӕнӕ тӕккӕ абон Моргуаты Таймуразимӕ ныхас кодтон аптекӕйы тыххӕн. Ма мын ныфс балӕвӕрдта, цыбыр рӕстӕгмӕ дзы кӕй байгом уыдзӕни аптекӕ. Йеддӕ дзы нӕ уыдзӕн мӕнӕ наркотический хостӕ, фӕлӕ мӕнӕ фыццаджыдӕр цы хъӕуы, уыцы хостӕ, там давление сбарынмӕ, афтӕ ну, уырыссагау товары первой необходимости. Ӕппӕты арӕхдӕр цы бахъӕуы цард, цардуаг фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, уый тыххӕй нӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, цыбыр рӕстӕгмӕ уый кӕд уыдзӕни, ома йе мгъуыд кӕдмӕ ахӕсдзӕн, уыцы цыбыр рӕстӕг цас уыдзӕни? Загъта мын, къуыри уже йыл афтӕ бӕлвырд бакусдзыстӕм уыцы фарстайыл. Ма уыдзӕни амалхъом адӕймаджы нӕ? Паддзахадмӕ нӕ хаудзӕни аптекӕ бӕрӕг нӕма у? Аптекӕ хауы фармациймӕ ӕмӕ нын фармацийы дӕтдзысты хостӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ерын цы аптекӕйы бынат чи дзы уыди, уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ уже амбулаторимӕ нал хауы. Фӕлӕ мӕнӕ Беломаг куыста, уӕд дзы иу комнат амбулаторийы мидӕг скодтой, цӕмӕй уыцы комнат аптекӕйӕн, ну, цӕмӕй дзы аптекӕ уайон. Скъапп, гуыдыр. Мӕн ӕдӕзӕ мӕн абон ныхас кодтон Таймуразимӕ Моргуаты, мӕн уый бӕлвырд загъта, что дзы ногӕй уже райдайдзыстӕм хостовой кӕнын. Уый хорз хъуыддаг, хорз хабар. Иннӕ ахӕм дарддӕр нӕ ӕрфарсты. Куы ныхас кодтам цӕрджытимӕ, уӕвгӕ уыдон куы дзырдтой, цы тыхсын кӕнынц фарста, уӕд-иу уыди автобустӕ, зӕгъынц, ацӕуынц цалдӕр хъӕуы сӕрты, ӕмӕ дзы ставддурты цӕрджытӕн бынат нал вӕййы сбадынмӕ. Ерус фарста цӕгӕйдӕр афтӕ лыггӕнинаг у. Ӕмӕ дзы ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕй ма адӕмӕн сӕ бон автобусы сбадын нӕ вӕййы, цӕмӕй сӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ уой. Райсомӕй дӕр нӕ автобус куы рацӕуы, уӕддӕр Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ тынг дзаг вӕййы. Фӕлӕ ууыл проходящий иннӕ хъӕуты уылты цӕуы уыцы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр сбадынц мах автобусмӕ, уӕд цӕгӕй дӕр байдзаг вӕййы. Ерын сихорӕй та зӕгъӕн ис афтидӕй рацӕуы. Фӕлӕ изӕрӕй горӕтӕй куы цӕуа, уӕд та ӕндӕр хъӕутӕй чи цӕуы, уыдон дӕр бадынц уыцы автобусыл. Искуы дзы афтӕ рауади, ӕмӕ Ставд-Дурты цӕрӕг автобусмӕ нал схызти, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ адӕм уыди ӕмӕ баззади горӕты? Уымӕн ӕвӕн нӕй. Ӕз-иу мӕхӕдӕг студентӕй дӕр цыдтӕн, ӕмӕ-иу ӕндӕр хъӕуӕй дӕр мӕнӕй хистӕр сылгоймагӕй нӕлгоймаг уӕд-иу сыстадтӕн ӕмӕ-иу лӕугӕ дӕр ацыдтӕн. Ам ницы ӕрцыди. Диссаг ницы. Бирӕтӕ цыдысты афтӕ. Ома дзы уыцы фарста ахӕм лыггӕнинаг нӕу, мӕнӕ ног автобус ма хъӕуы, кӕнӕ та ногӕй дӕр цавӕрдӕр рейс ма йын бафтауын хъӕуы. Ахӕм уавӕр дзы? Бӕргӕ ног автобус куы уаид, уӕд хуыздӕр уаид, фӕлӕ Ерсы ис, уымӕй дӕр бузныг стӕм. Бон нӕм ӕртӕ хатты автобус цӕуы. Ома йӕ зӕронд автобус у? Ну, бынтон зӕронд дӕр нӕу, ерын иу 10 азы йыл цӕуы ныхасӕн. На уый уавӕртӕм гӕсгӕ автобус 10 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма куса, нӕ бӕлццӕттӕ ласӕн транспорт. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ зӕрдӕ дардзыстут ӕмӕ уын район кӕй фӕкӕсдзӕни, район, республикӕ нӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Иннӕмӕй та уӕ фарстытӕ цы фарстыл сывзӕрыны Бела Хъазбегӕй нырма нырма ныр райдайдзӕни уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмбарын. Дзырдӕн зӕгъӕм, цы фарстыл сывзӕрди, уыдон-иу ды районмӕ уайтагъддӕр фӕхӕццӕ кодтай? Алы фыццаджы дӕр нын вӕййы хъӕумӕ ӕмбырд, бацӕуӕм ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ зӕрды цы вӕййы, уый бакусын хъӕуы нын фӕзӕгъынц. Мах дӕр нӕ хъуагдзинӕдтӕй уӕд хъӕуы фарста сӕвӕрӕм, уый нӕ хъӕуы, уыцы хъуагдзинад нӕм и, уыцы хъуагдзинад нӕм и. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, сӕ бузныг уыдтӕн, цы 11 азы фӕкуыстон, уый. Уыдонӕн дӕр сӕ фадат куыд уый, афтӕ нӕм сӕ хъус дардтой. Раст куы зӕгъон, уӕд Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр афтӕ нӕ фӕнддзӕни ӕмӕ ма районӕй хъауджыдӕр ма хъӕутӕ дӕр ӕгуыдзӕгдӕр бынаты уой. Раст уал хъуамӕ уый зӕгъа, йер ма куыд вӕййы хуыздӕр, ӕз дзы цы, цы баййӕфтон, уый хорз зонын мӕхӕдӕг, цы дзы сарӕзтон, цы ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцыди, районы хицауады фӕрцы уыдон Той сӕ адӕм дӕр мӕхӕдӕг дӕр сӕ зонын. Хъӕуы цӕрӕг ма ноджы скодта культурӕйы хӕдзары кой. Ууыл дӕр аныхас кодтам ӕрдӕбон уӕлӕнгай. Ныртӕккӕ уал бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ, нӕ уый фӕстӕ мах раздӕхдзыстӕм уыцы ныхасмӕ ӕмӕ ма йыл иу чысыл аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси кӕсӕм. Ацы нывтӕ систам Ставд-Дурты культурӕйы хӕдзары. Советон заманты арӕзт ӕрцыд бӕстыхай, цас ын ӕмбӕлди, уыйбӕрц фӕлӕггад кодта. Кӕддӕры дыууӕуӕладзыгон хӕдзар ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, кӕдӕм базилдзысты, уымӕ. Уымӕ, дам, ӕй кӕндзыстӕм ремонт ӕмӕ йын йӕ уӕллаг этаж чи у, йӕ уӕллаг йын райхӕлдтой ӕмӕ иу цасдӕр фӕлӕууыди афтӕмӕй. Загътой, уыдзӕнис ӕхца, уыдзӕни ӕхца, мӕнӕ уын рауагътой ӕхца, мӕнӕ йӕ райдайдзыстӕм аразын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ уыдис. Дыккаг уӕладзыг куы фехӕлдтой, уӕд бӕстыхай иуцасдӕр ӕрдӕгкондӕй фӕлӕууыди. Фӕлӕ цӕмӕй арӕзтад бынтондӕр ма ныккӕла, уый тыххӕй Кировы районы хицауад хӕдзарӕн йӕ сӕр баивтой ӕмӕ дзы рудзгуытӕ сӕвӕрдтой. Ног рудзгуытӕ ног царды нысанау. Хъӕуы цӕрджытӕм ныфс фӕзынди, уавӕр дзы хорзырдӕм ивын кӕй райдайдзӕн, уымӕй. Динам кафе ӕмӕ кафейы бӕстыхай чи у, уый бацӕттӕтӕ кодта куыддӕртӕй, цыдӕртӕй, цыдӕр фӕрӕзтӕй чъырӕй рацагътам. Рудзгуытӕ дзы ногӕй сӕвӕрдтам, дуӕрттӕ дзы ногӕй бакодтам, чъырӕй йӕ сцагътам, ӕдде ремонттӕ скодтам ӕмӕ дзы гъеуӕд еу ран иу комнат чи у, гъе уым иунӕг комнат у, там, ӕвӕццӕгӕн дзы ис иу 20 метры, 10 метр, йӕ квадратурӕйы йӕ точно нӕ зонын. Фӕлӕ гъеуым нӕ бон цы уыди, гъе уый линолеум дзы бакодтам. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ нӕ хъуыдыгӕнгӕ хъӕуы архайын, цӕмӕй дзы культурон цард ма бамынӕг уа. Культурӕйы хӕдзары ног разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй цавӕрдӕр къордтӕ гом кӕнынц ӕмӕ сӕм сывӕллӕттӕ дӕр цӕуынц. Цӕджы нӕ зӕрды байгом кӕнӕн ис кӕфтыты къорд. театралон къорд. Ӕмӕ нын тынг зӕрдиагӕй фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон куыстыл ныххӕцой, уый нӕ тынг фӕнды. Культурӕйы ардзӕсты уавӕртӕм ныр дӕр ма зӕрдӕ ӕхсайы. Иу къаннӕг агъуысты кусынц ӕппӕт сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Кусджытӕ йӕ барӕсугъд кодтой. Ӕрӕджы сӕм ног музыкалон системӕ дӕр фӕзындис, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕрмӕ бӕллынц. Фӕнды, фӕнды нын нӕ уавӕртӕ, цӕмӕй хуыздӕр уой. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ культур, культурон хӕдзарон ног, ног арӕзтмӕ, цӕмӕй нын нӕ адӕм гыццыл фезмӕлой, нӕ адӕм цӕмӕй райдайой фӕстӕмӕ цӕуын, нӕ адӕм цӕмӕй цӕуой хиирхӕфсынмӕ, цӕмӕй куыд ӕй зӕгъон, къуымты-къуымты ма бадой мӕ Бӕллиццаг хъуыддаг, дам, къухты ӕнцонӕй нӕ бафты, фӕлӕ адӕм сӕ зӕрдӕ дарынц, иу ахӕм ставд-дурты дӕр культурӕйы хӕдзармӕ кӕй базилдзысты ӕмӕ кӕстӕртӕн сӕ мидварн хъӕздыгдӕр кӕнынӕн хорз фадӕттӕ кӕй уыдзӕн, ууыл. Къацты Иринӕ, Суанты Алан, Епхиты Хъазыбег, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Федтам уыд ацы ӕрмӕг дӕр Туаты Татьянӕйы тынг фӕнды, цӕмӕй адӕм базмӕлой ӕмӕ культурӕйы хӕдзары цард ногӕй цӕджынау фыца, зӕгъгӕ. Цы пълантӕ уӕм уыдзӕн, иу хатт ма йӕ зӕгъӕм уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, ставд-дурты цӕрджытӕн кӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой ӕмӕ дзы культурӕйы хӕдзар цалцӕг кӕнын райдайдзысты уыцы цаумӕ? Нӕ культурӕйы хӕдзар Ерын ног азмӕ у йӕ проект заложен ӕмӕ йеуӕдӕй хъуамӕ аразын байдайой. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы мидӕг уый сӕйрагдӕр хабӕрттӕй иу, цӕмӕй нӕ культурӕ ма фесӕфа. Мӕ адӕм дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй саразой. Мӕнӕн нӕ районы хицауад дӕр тынг ныфс бавӕрдтой, что мӕнӕ ӕнудӕсӕм азы уже райдайдзысты аразын. Но уый ер куыд бамбӕрстам, Хъазбег, кӕд раст нӕ дӕн, уӕд иу нӕ зӕгъ, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, ма дзы цы рисаг фарстатӕй нӕ, уыдонӕй культурӕйы хӕдзары арӕзтад у ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр, сӕйрагдӕр уымӕ тагъд рӕстӕджы алыггӕнинаг чи уый. Ер афтӕ у цӕгӕй дӕр нӕ вима доны хӕтӕлтӕ дӕр, мӕнӕ иннӕ гӕнӕнимӕ цырӕгътӕ сывӕрыны фарста, уый иннӕтӕй ахсджиагдӕр у. Культурӕйы хӕдзар саразыны. Культурӕйы хӕдзар, ӕвӕццӕгӕн, у се ппӕтӕй ахсджиагдӕр. Уый тыххӕн ӕмӕ цӕмӕй йӕ иннӕ адӕмӕй, цӕмӕй, куыд ӕй зӕгъон, Фӕстӕдӕр задмӕ уӕм районӕй. Фӕстӕдӕр зад нӕ, фӕлӕ алы адӕм дӕр йӕ культурӕйы бӕрӕг кӕнынц. Алкӕм дӕр уыцы культурӕ, алчидӕр йӕ культурӕ куы кӕна, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаг дӕр нӕ фесӕфдзӕни. Хорз, так та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ ӕмӕ чысыл форумӕм рекламӕйы фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Дарддӕр бахкӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын, абон мах ныхас кӕнӕм ставддуртыл. Мӕ студийы уазджытӕ сты ставддурты сӕргълӕууӕг Уанит Хъазбег, стӕй ставддурты администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Лазарты Бейла. Аныхас кодтам алыхуызон фарстатыл. Уӕвгӕ нӕ программӕйы ма нын иу хай баззад, ам дӕр ма риссаг ӕмӕ ахсджиаг хъуыддӕгтыл ӕрдзурдзыстӕм. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах видеоӕрмӕгмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕй скӕнӕн и, табуафсийы режиссертӕ курӕг уӕдӕн, цӕмӕй нын равдисат нӕ ӕрмӕг, уый у фӕндӕгты тыххӕй нӕ. Ай у ставддуртӕм цы фӕндаг, ног фӕндаг арӕзт цӕуы йе уый нӕ. Уӕ хорзӕхӕй, Хъазбег Ерман нӕ зӕгъ, уӕд хъуамӕ арӕзт фӕуыдаид, аразын ӕй кӕд райдыдтой, пълантӕ цы ис, куыд и, хъуамӕ цы хуызӕн уа? Мӕнӕ уынӕм нӕ уый даргъ, уӕрӕх уынгтӕ, уый ставддурты сӕйраг уынг нӕ, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Аразын ӕй райдыдтой хӕрзӕрӕджы ма тынг бакуыстой. Йӕ зӕронд фӕндагӕн йӕ алыварс цы хъамыл уыди, уый ныккарстой, аластой йӕ, бафснайдтой. Ӕмӕ дзы мӕнӕ куыд кӕсӕм, афтӕ быннаг слой выравнивающий кӕй хонынц, уый дзы сӕвӕрдтой. Ныр йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ Цӕмӕй дыккаг Йӕ дыккаг цъар. Йӕ дыккаг цъар сӕвӕрой, уый тыххӕн на погодные условитӕ нал уадзынц. Уже фӕуазал и, мӕнӕн Йосы едим ӕрцыдысты курдиатимӕ, курдиатимӕ, цӕмӕй, цӕмӕй сӕ бамбарӕм, мӕнӕн загътой. Мӕнӕ куы фӕхъарма, уӕд дам ыл дыккаг цъар дӕр сӕвӕрдзыстӕм. Фӕнды, дам, нӕ цӕмӕй хорз уа, зӕгъгӕ, мӕ, дам, нӕ бамбарут. Мӕ апрелы хъуамӕ уже дыккаг цъар дӕр сӕвӕрой. Ӕмӕ ома фӕззӕджы температурӕ афтӕ ӕвзӕр у асфальт сӕвӕрынӕн? Ну, сӕ ныхас афтӕ уыди, мӕ дам ӕй фӕнды скӕнын нӕ тынг бӕлвырд, тынг хорз. Мӕ цӕмӕй уыцы фарстамӕ мауал здӕхӕм иннӕ аз дӕр, иннӕ аз дӕр, уый тыххӕн дам нӕ фӕнды скӕнын, цӕмӕй уа хорз. Мӕ цӕмӕй дзӕбӕх рауайа фӕндаг дӕр, мӕ температурный режим дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нал позволят кӕны айрӕфтой уалдзӕгмӕ. Цӕмӕй ацы фӕндаг йӕ дӕргъ цас уыдзӕни? 6 километры. Ӕмӕ уый цӕуы федералон фӕндагӕй хъӕугӕронмӕ? Хъӕуы центрты ӕмӕ хъӕугӕронмӕ. Белы дӕр ӕвдисӕн уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕндаг куыд арӕзтой, уымӕн? Уыцы фӕндаг рӕсугъдгӕ бирӕ куырдиӕттӕ ныффыстам-иу республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Фарстатӕ-иу арӕх сӕвӕрдтам, фӕлӕ ӕз фыццаджыдӕр бузныг зӕгъдзынӕн Битарты Вячеславӕн, уымӕн ма нӕм 2016 азы куы ныццыди, кусӕн балцы уырдӕм бабӕрӕг кӕнӕм уыцы гыццыл хъӕубӕстӕ Ставдуртӕ, уӕд ныццыди в основном дӕр культурӕйы хӕдзармӕ. Культурӕйы хӕдзармӕ. Мӕ куы бацыди фӕндаг, уӕд ӕй куы федта, уӕд ма йӕм куырдиатимӕ дӕр бацыдысты уым хистӕртӕ мӕ загъта, культурӕйы хӕдзар дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ конд ӕрцӕудзӕни, дарддӕр дӕр уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕудзӕн. Ме стыр бузныг зӕгъын, фыццаджыдӕр уал Битарты Вячеславӕн, уымӕн мӕ йӕ ныхасӕн нын лӕг разынди. Дыккагӕй та ӕртӕккӕ зӕгъдзӕн, уыцы чи рамбылдта ӕмӕ фӕндаг ӕртӕккӕ непосредственно цы хицауадмӕ хауы, уый ООО «Алания», йӕ раздзӕуӕг у Челӕхсаты Сослан, ӕмӕ уымӕн стыр бузныг. Хой хӕдивӕг та у Гӕлӕуты лӕппу ӕмӕ уымӕн Хетӕг, уымӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Уыцы тӕфбонты, уыцы тӕвдбонты сӕ куыст иу минут дӕр нӕ фӕкъуылымпы кодтой, ӕвӕццӕгӕн иу аходӕн дӕр не скодтой, афтӕмӕй фӕархайдтой. Ер уыдис, Хъазбег куыд загъта, мӕ размӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕрстӕ уыдысты тынг хъамыл, тынг гойгонд, акъаци зон уыд, куыд ӕвзӕр рӕзы уый, ӕмӕ уыдӕттӕ афтид той кӕй ныссыгъдӕг кодтой ӕмӕ кӕй барӕсугъд кодтой. Цыртдзӕвӕн хъӕугӕронимӕ куы бацӕуай, може фӕндагӕн йе мбисмӕ куы бахӕццӕ уай, уӕддӕр ӕй фендзынӕ, уже зыны цыртдзӕвӕн. Уый дӕр цас аргъ у. Йӕ аивдзинад дӕр бирӕ аргъ у, мӕ сын стыр бузныг. Иннӕмӕй ма раз фӕндаджы кой кӕнӕм, уӕд ма ӕз мӕнӕ бафтауон хъӕуы уынгтӕ дӕр нӕхимӕ цы фӕндӕгтӕй хъӕуы уынгтӕ, уыдон дӕр фарон скодтам дыууӕ уынджы. Уыдонӕй иу уыдис быды, йӕ доны былы уынг, иннӕтӕ уыдысты дыууӕ цӕхгӕрмӕ уынджы. Уыдон дӕр хорз бакуыстой, ацы аз дӕр нӕм ис, ахӕм уынаффӕ нӕм уыди, ис ма нӕм Пагевы фырты уынджы ном скӕнинаг, ис ма нӕм быдыры уынг йе мбис, ӕмӕ ма уӕллаг кӕрон дыууӕ цӕхгӕрмӕ уынджы. Мӕ уыдон дӕр та мӕнӕ куыд хъусын, ӕз дӕр кӕд нӕ кусын, уӕддӕр ма мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад, ӕмӕ хъӕубӕстӕн исты уа, ӕмӕ ӕз дӕр рафӕрсын, ӕмӕ мын ныфс бавӕрдтой, мӕйы кӕрон уыдон дӕр кӕнын райдайдзысты. Ну, уыдон кӕндзысты хурӕй. Ӕмӕ уый дӕр у хорздзинад. Фӕндӕгтӕ тынг ныггуылдзӕг сты хъӕуы мидӕг дӕр ӕмӕ ма дзы ӕрмӕстдӕр йе чи баззад, уыдон дӕр куыст ӕрцӕудзӕни. Мӕ зӕрдӕ зӕгъӕм бузныг. Фӕндӕгты кой кӕм скӕнӕм, уым нӕ бафӕрсгӕнӕ вӕййы уынгты цырӕгъты тыххӕй. Ӕвӕрд сты кӕцы уынгты? Сӕйрагдӕр уынг чи у, центральный уынг, уым цырӕгътӕ ӕвӕрд сты. Уымӕн ӕхцавӕццӕгӕн хъуамӕ радих кӕна район, цӕмӕй иннӕ уынгты дӕр ӕвӕрд ӕрцӕуой цырӕгътӕ, нӕ? Исты зӕрдӕ уын ӕвӕрынц уымӕй? Уый тыххӕн зӕрдӕ ницы вӕрынц, фӕлӕ афтӕ конд у мӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ цуры сӕвӕра лампочкӕ, фӕлӕ цӕудзӕни йӕ счетчикӕй. Нымад цӕудзӕн, кӕй хӕдзары цур и, уымӕн йӕ счетчикӕй. Афтӕ цӕудзӕни. Ма адӕм разы сты уыцы хъуыддагимӕ? Бӕргӕ не сты, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ома уый ахӕм домӕн сын сӕвӕрдтат сӕ размӕ, ома мӕнӕу афтӕ хъӕудзӕни бакӕнын, ӕви уый фӕндонмӕ гӕсгӕ уыдзӕни? Уый фӕндонмӕ гӕсгӕ уыдзӕн. Мӕ ныридӕгӕн цал адӕймаджы бафӕндыди, цӕмӕй сӕ дуар, йӕ дуармӕ сӕвӕра цырагъ, уынджы цырагъ, ӕмӕ йын фида хца? Ну, куы зӕгъӕм, уӕд иу рӕстӕмбисӕн ис цырӕгътӕ. Ома сыгъдӕг фидынц нӕ къуылымпыйӕ ӕхца, цӕмӕй сӕ цуры рухсауи тыххӕй. Уӕддӕр Уыцы фарста районы цур ӕвӕрдзыстут? Ну, уыцы фарста районы цур ма мӕнӕ ардӕм куыд ӕрбацыди куырдиат, уырдӕм дӕр бацӕуы, фӕлӕ тӕккӕ зоны алчидӕр рухсӕн дӕр цас фидын хъӕуы. Ӕмӕ йер афтӕ ӕмбаргӕ мӕн кӕй фӕнды, мӕнӕ йӕ раз рухса, уыдон ӕнӕкъуылымпыйӕ ныхас дӕр нӕ кӕнынц, афтӕмӕй скодтой. Ома, куыд уайы сӕйраг уынджы цы цырӕгътӕй нӕ, уыдонӕн ӕхца фиды администраци. Йер иннӕ уынгты та чи ӕрцарди, ӕмӕ сӕйраг уынджы чи нӕ цӕры, уыдон та йын сӕхӕдӕг фидынц. Мӕ цӕрджытӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц, уый цас раст у? Мах нӕхи, цӕмӕй те уынджы рухс кӕна, уый тыххӕй мах нӕхӕдӕг фидӕм. Иннӕ сӕйраг уынгты чи цӕры, уыдонӕн та нӕ фидынц. Ам бынтон Байер сӕйраг дӕр у в основном сӕйраг ӕнӕвӕргӕ дӕр нӕй. Уадзгӕ дӕр дӕ нӕ бакӕндзысты. Гаишниктӕ дӕн уый тыххӕй дӕр цалдӕр хатты мӕм приступйӕ дӕр Уый тынг хорз у, гайты дӕр ма дзы уынгты цырӕгътӕй сӕйраг уынгӕй, фӕлӕ иннӕ уынгӕй. Фӕлӕ ома ӕз афтӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ цӕрджытӕ иууылдӕр иухуызон сты. Сӕ мызд дӕр, сӕ пенситӕ дӕр иухуызон сты. Иутӕ фидынц, иннӕтӕ нӕ. Уӕд иннӕтӕн афтӕ саразӕн нӕй, цӕмӕй уыдон дӕр ма фидой. Иухуызон цӕмӕй уа сӕ уавӕр, уый тыххӕй. Бӕргӕ сын ис аразӕн уавӕртӕ куы амониккой, уӕд. Фӕрӕзты Уыйбӕрц фӕрӕзтӕ тӕккӕ нӕй. Ноджыдӕр уый тыххӕй зӕгъын, районы цур уыцы фарста ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ ӕмӕ йыл куыд куыст ӕрцӕудзӕни? Ӕрцӕудзӕни. Хорз уыдан. Мӕ гӕсгӕ район дӕр зонынц уыцы хъуыддаг. Зонынц ӕви нӕ? Зонынц? Хорз, бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ мах иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый та у, уый та у хъӕууон хӕдзарады кусджыты тыххӕй. Кӕсӕм нӕ экрантӕм, тайфӕсты раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Я ю Рио Гранд помидор, сливкӕ. Ай дӕр у итальянский гибридтӕ, адон иууылдӕр. Хохты Уырызмӕг зӕххы куыст кӕны йе рыгонӕй нырмӕ. Сӕрмагонд ахуырад дӕр райста, фӕкуыста колхозы. Советон Цӕдис куы фехӕлдис, уӕд байгом кодта фермерон хӕдзарад ӕмӕ дзы уӕдӕй нырмӕ фӕллой кӕны. Архайы йӕ къух цас амона, афтӕ. Ацы аз ма нартхорӕй уӕлдай байтыдта пъамидор дӕр. Иннӕтӕй астӕй гыццыл цауддӕр у. Уый тыххӕй мӕ хур тынг басыгъта, тынг сонт каст кодта. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ рауадис нӕ фӕззӕджы бӕркад. Халсартӕ дӕр кӕй райсӕм, уӕд уыдон дӕр иннӕстӕм гӕсгӕ сты гыццыл цауддӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кусын хъӕуы. Уырызмӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕххы куыст кӕнын ӕнцон нӕу, сусӕгдзинӕдтӕ дзы бирӕ ис, стӕй хаттӕй-хатт зонындзинӕдтӕ фаг нӕ вӕййынц. Адӕймаг ӕдых разыны ӕрдзы фӕзындты ныхмӕ. Ӕмбары йӕ куысты ногдзинӕдтӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Фӕлвары ног гӕнӕнтӕ. Ӕрӕджы зӕхкусӕг сарӕзта хуымтӕм донуадзӕны системӕ, фӕлӕ лыггӕнинаг фарстатӕ ууыл нӕ фесты. Зындзинӕдтыл ӕмбӕлӕм уымӕй, ӕмӕ нӕ фӕллой сфӕкӕнӕм, нӕ бӕркад уый нӕ вӕййы, цы рзайын кӕнӕм, уыцы тыллӕг сфӕкӕнӕм, уый нын фаг бынӕттӕ нӕй, кӕмӕй ауӕй кӕнӕм, уый нӕм вӕййы, уый нын у зындзинад. Иумӕйаг базӕ нӕй, кӕдӕм ӕй раттӕм, нӕ йӕ зоны лӕг кусгӕйӕ цас уыдзӕни аргъ, куыд уыдзӕнис аргъ, цы аргъыл план кӕны йӕ куыст. Уыдӕттӕ нын гыццыл зын вӕййынц. Дыууын гектарӕй фылдӕр уал йӕ нартхоры хуымтӕ бафснайдта Бокоты Тамерлан. Фӕлӕ нырма куыст бирӕ, хъӕууон хӕдзарады фӕллой кӕны 15 азы бӕрц. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕ йын рауайы уым дӕр. Уалдзӕджы уӕд артагы нымӕц уыди дыууын авд сомы. Куы фӕуд кодтам, уӕд та 37 сомы. Мӕн хой тынг фӕбӕрӕг и, фӕлӕ уӕддӕр нӕ быдыртӕ бафснайдтам. Фидар лӕууынц зӕхкусджытӕ, фӕлварынц ног технологитӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц бӕркадджын тыллӕгыл. Фидӕны план сӕ куыстмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Фидӕнмӕ нӕ зӕрды ис фылдӕрыгом раздахын халсартӕм. Картоф куыст дӕр ис нӕ зӕрды, стӕй уӕд ацы аз дӕр бафӕлвӕрстам, мӕнӕ капельный орошение кӕй хонынц, уый. Нӕ зӕрды ис фидӕны ног ивддзинӕдтӕ бахӕссынмӕ, кӕд нӕ къухы бафтиккой уыцы ивддзинӕдтӕ дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ раздӕхта паддзахад йе ргом хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ. Зӕхх адӕймаджы дарӕг у, ӕнтыстджын хӕдзарӕдтӕ та хъӕздыг паддзахады бындур сты. Къацты Иринӕ, Суанты Алан, Епхиты Хъазыбег, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Уый та уыди ӕрмӕг хъӕууон хӕдзарады кусджыты тыххӕй нӕ. Зӕгъут-ма, ставддурты нӕуый цы зайын кӕнынц, фылдӕр ӕмӕ дзы хуыздӕр цы зайы? Хъазбег куы сфарста дома. Фылдӕр дзы зайын кӕнынц ныртӕккӕ надхор. Уый йӕ реализаци дӕр ӕнцондӕр у. Кӕм заводтӕм, кӕм ӕй ӕндӕр регионтӕй ласынц, ӕмӕ уый тыххӕн надхор ӕнцондӕр у садзынмӕ. Ерын халсарты хабар та гыццыл зындӕр у. Уый тыххӕн мӕ мӕнӕ куыд ӕвдыстаид Хохты Уырызмӕг ӕнӕ уыцы системӕйы капене решени кӕй хонынц, ӕнӕ уымӕй дзы зынтӕй ӕрзайдзӕни. Уый баст у зӕхх хус кӕй у, уый тыххӕй, уыимӕ? Ну, нӕ бынат ахӕм ран у, ӕмӕ хур нӕм фылдӕр фӕкӕсы, къӕвдатӕ нӕм къаддӕр вӕййы. На уый уыцы ӕрмӕгмӕ куы кастыстӕм, уӕд мӕм цымыдисаг фӕкастысты уыцы хӕтӕлтӕ. Ером ӕппӕт фермертӕ дӕр уыдонӕй пайда кӕнынц? Ӕви ӕрмӕстдӕр Хохты Уырызмӕг? Хохты Уырызмӕг еромӕй пайда кӕны, уый дӕр афтиддӕр халсартӕм исарӕзта. Ерын Хохты Уырызмӕг размӕ та нӕм ӕй ӕрхаста Джыбылаты Казбек. Уый дӕр помидор сагъта ӕмӕ-иу сӕ уыцы капельный ну, бакуыста. Ма цӕмӕй эр ахӕм системӕ иннӕ фермертӕ дӕр ифтонггонд уой уыцы системӕй, уый тыххӕй ӕхца хъӕуы зынаргъ у ома, цӕмӕй йӕ се ппӕт дӕр пайда дзы кӕной. Уый зынаргъ, зынаргъ системӕ у. Омӕ йыл се ппӕт нӕ хӕссынц, нӕ фаг кӕнынц хцайы фӕрӕзтӕй. Мӕйӕ йӕхи хардзӕй балхӕдта, нӕ? Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, иннӕтӕн дӕр ахӕм гӕнӕнтӕ куы уаид, уӕд уыдон дӕр халсартӕ садзиккой? Ахӕм гӕнӕнтӕ куы уаид, уӕд ӕй надхорӕн дӕр скӕ. Ӕмӕ йӕ урожайность бирӕ фӕфылдӕр уыдзӕни. Ис нын дӕнцӕгтӕ Ростовы скодтой иу быдыр ӕмӕ дзы ахӕм капельный бакуыстой. Ӕмӕ кӕд надхор дӕтты иу 12 тоны максимум, уӕд уым та райстой 20 тонны онг. На уый йӕ нысанмӕ йӕ мидис уый мидӕг у, ӕмӕ рӕнхъыты хсӕн ауадзынц хӕтӕлтӕ, уым та дон фӕцӕуы, нӕ? Ӕмӕ дон кӕцӕй цӕуы, ахӕм бынӕттӕ дзы и? Уыдон дӕр сӕрмагондӕй быдыртӕм уагъд сты. Уыцы уыдон сты колхозӕй баззадысты уыцы къанӕуттӕ. Кӕддӕр нӕ быдыртӕ иууылдӕр уыдысты поливной быдыртӕ. Ӕмӕ дзы цӕмӕй ахӕм хӕтӕл сывӕрай, уый тыххӕн дзы уыцы къанау гыццыл фӕфӕтӕндӕр кӕнынц, цӕмӕй дзы цад рауайа. Ӕмӕ йӕ уырдыгӕй уже архайынц. Ну уый та цы планты, цы плани фермерты ахӕм дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм системӕ балхӕнын сӕ фӕндид ӕмӕ сӕ балхӕндзысты ӕви куыд? Уӕддӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн ды хуыздӕр зоныс. Фӕндгӕ сӕ кӕнын нӕ кӕны, фӕлӕ иу хатт мӕ зӕгъдзынӕн, хцайӕ тынг зынаргъ вӕййы. Мӕ йын схъӕр кӕнын ницас кӕны уыцы системӕ. Ну, афтӕ бынтон бӕлвырдӕй нӕ зонын, фӕлӕ афтид мӕнӕ цы шланг дзы цӕуы рӕнхъыты хсӕн, уый гектармӕ кӕндзӕни 1 5 мины. Уым насос, уым сӕйрагдӕр шлангтӕ чи сты, мӕ тынг зынаргъ вӕййы. Мӕ уӕд ерма фермертӕ иу афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, нӕ зӕрдӕйы картоф садзын дӕр. Ӕмӕ сымах та афтӕ зӕгъут, зӕххытӕ гӕр хус сты, ставд-дурты зӕххытӕ уымӕн нӕ бӕззынц. Рауайдзӕн, куыд уӕм кӕсы, йӕ фӕндтӕ исты рауайдзӕн? Кӕдӕм дон уазауд рауайдзӕн? Кӕд дон уазауд у. Кӕд дзы мын ахӕм системӕ сӕвӕра капельный, уӕд дзы рауайдзӕн. Но уый быдыртӕ сты цыфӕнды хъӕуы, уӕвгӕ хъӕуы нӕ, фӕлӕ цыфӕнды регионы дарӕг дӕр. Цавӕр гӕнӕнтӕ ма ис сымахмӕ гӕсгӕ ставддурты, цӕмӕй дзы уавӕр фӕхуыздӕр уа? Бакусын ма цӕуыл хъӕуы, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ кусджыты уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй? Ӕргом фылдӕр цӕмӕ аздахын хъӕуы? Йе бӕргӕ куысты бынӕттӕ дзы фылдӕр куы уаид, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Фӕлӕ хъӕутӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт хъӕутӕ дӕр афтӕ сты ӕмӕ дзы куысты бынӕттӕ нӕй. Иу архайын хъӕуы, цӕмӕй дзы куысты бынӕттӕ фылдӕр фӕзына. Ма дзы ер фосдарыны куыст дӕр кӕнынц, нӕ, ставддурты? Хуыздӕр дзы цы уайы ӕмӕ ӕнтыстджындӕр кӕцкъабаз у? Фосдарӕн животноводство. Мӕнӕ Белен дӕр йӕхи фырт галтӕ хӕссы, хъуцтӕ ӕмӕ уыдон ёс куыст кӕнынц адӕм дӕр. Уымӕ уӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ ставддурты зӕхкусджытӕ ӕнтыстджынӕй кусынц, ома зӕрдӕхсаинаг не сты? Ну, кӕмӕн куыд йӕ амал у, кӕмӕн куыд у, йӕ хабар афтӕ кӕны. Йе рмӕны фосы кой скодтай, ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, ӕз куыд мӕхӕдӕг раздӕр фосимӕ кусӕг адӕймаг. Гъер фылдӕр ма гъер кӕмӕй фосы дон галты бӕсты фӕлтау дуцгӕ фос куы скӕниккой, уӕд уый пайдадӕр у. Гал фӕхӕссынӕн цалдӕр азы дуцгӕ фосӕй та дӕ бон у, ӕмӕ дзы цы бахӕрын ын кӕнай, концентрат уыдонӕй йӕхӕдӕг йӕхи схӕсдзӕни. Хъуджы хабар дуцгӕ хъуджы хабар афтӕ у. Мӕ кӕйдӕрты зӕрдӕты фидӕнмӕ хъавынц, кӕд сӕ къух исты пълӕнттӕ, сӕм и цыдӕр пълӕнттӕ ӕмӕ кӕд сӕ къух исты бафтуад, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар дӕр нӕм конд ӕрцӕудзӕни. Ну, се ппӕтмӕ нӕ, фӕлӕ исты фосы рдӕм здӕхт чи у, ахӕм адӕм дӕр дзы, фӕсивӕд дӕр дзы ис. Ерма уӕд иу ахӕм фарста нӕ иугӕр фӕсивӕды кой скодтам, куысты бынӕтты сӕхи сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитой, уымӕ гӕсгӕ нӕ. Хъазбег, нӕ ныхасы райдайӕн ды загътай, фӕнды дӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн уа сӕрмагонд бынӕттӕ, сӕхи кӕм ирхӕфсой, сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ӕрвитой, бӕлвырдӕй цы саразынмӕ хъавут, уымӕн ӕмӕ мах уым куы уыдыстӕм, уӕд дзы спортивон зал ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ разынди ӕхгӕд. Уыцы спортивон зал дӕр, ӕвӕццӕгӕн, боныгон уыдыстут, байгом вӕййы 6 сахатыл. Мӕнӕ дзы ис тренажертӕ, фӕкасти нӕм, район дӕр нӕм фӕкасти, цӕмӕй дзы спортивный инвентарь фӕзына ӕмӕ цӕуынц фӕсивӕд. Афтӕ загътай, мӕ пъланы йӕ сӕ уавӕр сын фӕхуыздӕр кӕнын. Цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дзы байгом кӕндзынӕ? Фӕнды мӕ бӕргӕ нӕ зӕрдыты, цӕмӕй дзы мӕнӕ футболӕй хъазынмӕ дӕр дзы ног бынат фӕзына. Куыд ӕй зӕгъон, искусственный газонимӕ, освещение, рухстимӕ. Ма уӕд кӕстӕртӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр уже разӕнгарддӕр кӕндзысты уырдӕм цӕуынмӕ, хъазынмӕ. Ныр та уӕддӕр рӕстӕг дӕр ӕндӕр у. Кӕм компьютер, кӕм телефонмӕ хъӕуы сӕ аздахын. Ердӕм кӕд ставддурты фӕсивӕд ӕмӕ скъоладзаутӕ кӕсынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цинӕй мӕлынц, тагъд нӕм фӕзындзӕни футболон фӕз, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтой, дӕ фӕндӕгтӕ та уой уӕрӕх, Хъазбег. Стыр бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, мӕнӕ ставддурты царды тыххӕй бӕстон ӕмӕ бӕлвырд кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Ставддурты администрацийы сӕргълӕууӕг Уаниты Хъазбег ӕмӕ Ставддурты администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Лазарты Бейла. Сымахӕн та зӕгъын ӕз хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.